tutulai se I FAOFUA le mai le sa o LAUAMA FAOFUA le ngā whāluana. Lala mai lalo le tātou whālapo tonga, te ngā whāluana, whaafitai.
o le sauninga o le maliu o le tangata Kerusiano. E leo se sauninga o le whanonoa. Ai o le sauninga o le fiafia. A wafo i o le tangata ua veke riso maona whaola. O le tangata lea ua iai lo na wha moe moe. O le tangata Kerusiano moni. E le ai so na oti. Ai lo na wha moe moe. O le oti i le tino nei. Ua na o le tuu ese ina lea o le anganga o le tangata ola mai lona tino. O le whaita to alea e ulu whale atu ai le anganga o le tangata. Ina ia whaatasi atu malona atua e whaavavau. O le mea lea, ua whai mai ai le tuspa ia. E sili le aso na oti ai. I lo le aso e whanau mai ai. A wafo i o le tangata ua whanau mai. Ua whanau mai ma le ti ngā ma puapua ngā. A o le tangata ua oti. Ua whanau atu o ia ma le mapusanga ma le oli sanga e whaavavau. O le mea le au ai o le tātou vivi atu ma whaafitai atu i le tua. Tātou tapua i atu le vi inga. Te tātou tutulai, watu le tauranga i le tua i le taia. Oh,
suafa. Sitia lo manu. Awane mato fawa. Omea ia kutino ya temoe. We glorify your name. Blessed be the name of the Lord. We glorify your name. Sitia lo suafa. Sitia oe keriso. Oe o le fao. Tapua i o tagata. Lea kama e kawalalo e whaioa o mātou whātua tua. O loo soifua oe le tua. O ana nafi. O le asoe o atu le whamamau. Te le so viinga. Ai tau lava oe o viai le viinga. Glory. Tua le nei taiao aluatu mana au auna sato whamau na latu le tua le talo. Hallelujah, Lord Jesus. Yo tau whātua tua i le tua. Ia whātua tua mai whoi a te au. E tele mea e nono whai. O tau i le mautau lau tama. Ana le aipa ua o walu. E sa ili. Ona au toi whoi mai lea. Le tua whāwawau e. No mātou tama whālelangi. O le ua alofa mai i a te i mātou i le alofa whāwawau. Ma le ua mawhai o na liliwina le ata o le oti e whai matai ao le oli oli. Ia e whesoasoa ni mai i a te i mātou. Ia mātou whātalitali atu i a te oe i le mingao ma le ngawai. I nei a vea ailo mātou whaalongolongo i upo le ola e whāwawau. Ma mea e mawai le ono sa i ma le whamawhanwhananga mai le i a te oe lo mātou o tua. Oe o le tupu. Ai le whamoe moe masitia e ai o mātou na ilo mātou pongi sā ma le puapuanga. I le malamalama ma le file mu o lau whatasi mai e ala i a Yesu Keriso. Le atua le tama le alo ma le anganga paia. Mātou poto mai le ali e le nei tai au fou. Le nei aso fou lo mātou atua. Mātou o mai e mōli mau le ali e le mātou o fie ma le sili ese o e yoba. Awa oe ona e FAOFUA le ali e. Oe ona e whaapenga lo mātou atua. Lea oe to e walau ta mai lau au auna. Mātou o mai le nei tai aolo mātou atua. Mātou te mōli mawina leo mātou o fie. Awa e le eisesi atua e sili atu ia te oe lo mātou ta mai. Oe mai le amatanga e o lava i le ngā taanga. O lau lava whina ngā loina i a mātou o mai e whafo i atu le viinga i a te oe lo mātou o tua. Ta māta talo i le nei tai au. O le a mātou a mata le li e a wai whalangolango o mātou por kalame mātou fuafuanga. I le mana whau mai a te oe lo mātou o tua e te tuli loa. Mai e whau au lo mātou o tua. Lau whamaoni o mātou tangata whatau waa. Te talo ele nei tai au, a mata e lau a whiau, whai ue o elo mātou a tua le li e. Te talo i le ainga whanonoa,
e liu liu e oe lo mātou atua o mātou manatu manangona ina ia mātou iloa oe lo mātou atua oe sili sili ese. You are our God, we come to honor you, O God. May this gathering, O Lord, become a blessing to every one and each of us and this hall, O God. Whamanuia maila ia lelie. Awawa mātou iloa. Wa saufanga atu la mātou tamai ati oe lo mātou watua. Wa umaona e ta pena lona no foanga lelie. Oe o le tua whamaoni. Ele aise mea e siri atu ia te oe lelie ni nei o langa. Pei o na whai mai le perfeta. E u mea umoi nei o langa i le whātau wā. Iai le whāmoe moe. E whāmoe moe ia te oe mea umalo mātou watua. Whātasi mai lona amataina se yo lava i lona whainina. Ai e fōi le vinga ia te oe lo mātou tamai lo lava suafa Jesu Karisto oe o lo mātou atua le anganga paia o le whamaoni e whamanatu ma whailoa mea umai te whina ngaloai lo lava e suafa i le nei tūla whamanuia mai le li e Amen. Amen. Thank you, Lord. Tato lala mai lalu whawhitai. Suafa man malo tato wali o Yesu Keriso. Whawheloa i whatalofa. Whapaiatu. Maofo folo fatu. Ele pa ia ma le malo tato mawhitanga o sao nei. I whamunitele le tua. O lau noa nei. O le atu inatu. I se mori mau o lo tutoe. Talitonu ia o lo pu'u le tato. Mori mau nei tūlau le aso. Ia ona o le tato taimi. O le atu inatu whapitoa. Le avanoa lea i so tatou tina ia siu ia ona ai leo sesi o loo to taso le ainga o uma no whātou ai mai ia i le avanoa lea o le nganga whālualu Mua pea o leo tu ina. Paftai mai. Whamanu le tua. Una alo whamanu na ngale lei. O mawhai o na tātou o lia mai e li nei tūla. Whasinu mo le tua sa uri mo le tamā. Ia ma. O le tamā. Ia ua. O luatu nei o ia ili. Rona malata o Thailand. Oi ma ua. Ma vai poi po ma tamā. Ma vai poi po ma tamā le ainga. Ona mawale e ia. Ole whanau to whalan whanau mo. Alea whai on ma whanau to sumata. Al whanau to ina lea. To wha. Lua tama. Lua teini. Ia mai ole tama. O veni. Ia a o le teine, o Eline. Ia o le stama, o Iosefa. Ia a o le teine, ia o Pepe lea. O le wii lea, le toi inga lea. O le toi ina ni. O te le loa whaistala iai. E matua ai whaingatā te le luna i o langa. A whai ata tala ia ia. Ai whai mai o te nofu
o te le loa se mea. A wau te fia poto. Ia, ona whanofo ale o te le tautala. Ia, ai a whai fo e mātou tala mua na malona ainga. Ia, e nofo lava ma pāta. Pa maa ulu malona ainga. Ia, mai o te le tai lava o popole iai. Whai ai an paua aronan winga. E a le alofa lea e a lain whapea. Ai le whapea o se ita. Po se whapita auli. Ia po se le fia po ia. Ia po le mana po ia. Ia ai o au ia. Ia o te ono saai lava. Ono saai ia. O le tamani. E se whaingata. O le alo whangia ia e ona tua whapini. Ai le ngata i lea. O ainga. O uso. Tua whapini o ma whāna. E ese le alofa ia i o ia. Ia. O le tamaho i lea. E ese le alofa ngia e teini matama. A wā o le mea la wai whai atu ai. Ia e no whama whai. Ia a oa. Ia pe ia a o vale fo ilele o te leilo tautala. E whai ana ia unu whono wha au ia. Ia o winga na uto inga. Ia ai o te whaftai tele lava mo le ngi aso. O tatu o lia mai to e aso o lunu saumini. O le aluatu o ia fei loa i malunu tama o le langi o lo fatalima. Ia la matou nofu msia whanau. Ia FAOFUA. Masina. Ia aluia lau malanga. Ala matou nofu atu msia whanau. Ta lofa i sia whanau. Ya. Tuapo Yesu. Amen. Yeah, amen. Praise the Lord. Amen. Yeah, la faya kulola mulimau ile ni tayao. Ila maftanga masio tama. Ia o le numela 15. Amen. O le numela 16. O le wi ia o le pele le toi le. O sa tinonga umalo falo vai fai mai o le toi ina le e falo ngata. Awa o lo tama ele tsa falo ngata ia. So se me la voce me no ai. Ele le pele e fai la velo tama. Ole me ale na ole ale me profeta no fai. O te tama fai la voce sa. E vai lo tama. Le tsa le nei au mai oi. Pe fa fio no sa o walo sa o walo. Ono lo fa mahoni le nei tama. Te tau si ate ia se umalona soifua. O le taimi au toi fo'i o tau i le tolu aso. Au toi fo'i o sau loa. Moni mau le tuanga ne lea. E fi mana o fai whamoni anga le mata tama. O le mea fai nasa o mana oi. Whamoni anga lo tamai atea. O lo tamai le me fai na tau tala. Aso o tama fai lava. Ia mai whamoni anga lo tamai a amalo ainga. Sa ia ta o fai e te talo mai moa. Ele ia. Wa uma au soifua mai o ia. Sa o whawhetai e mea uma. Sa ia whai a moa. Sa o le taimili nei ele e sa whawhetai lo tama. A wa ele se au ngata whawhetai ai. Ua halu o ia. Sai alu mawhetanga moa o mo lo tama. Au amata mai sa moa. Au wola mai sa moa masi o tama. A whai le fongo ale nuu pe alu i mea ale nuu.
e sau lava lo te mama au mai e kanga mai ale me ai e mai mua po se fasi masi po se fasi keke e sau lava lo te mama mongo mai a fasi au a kongi au lo kinga e fasi lo te mama e lo tina o nawa e lo o mai al mato ainga po fetu me silo matua e kongi lava le masima au mato o mai ni sila no fo ia matua i le uso le nei a eline. Fiu si tene o eline e whaingu whala au. Ai mamau le mea o no fo ai. Ma si o tōlua ma lo whanau. Vili atu eline. Sau whailo ko inga le au wha fiu fiu. O le musu e folo whala au. O sau whain wha aka lo ko inga. Folo whala au lo ko inga. O ko ialu ma ko ainga. Ko e vili aku ke ngelea. Sau loko inga le falma i le mga o kia loko ngole poku. Ke laku loko inga fa aka loko inga. Ya umalaika loko inga o ko yalu. Fa apea le tama. Ona o le mahalosi o te nele o elini. Mahalosi lo na whaina o le masu tama. E le fa apea o le leanga. Ai o le tama whaina lavo le uso. I haola manu ia se o matu tama. E fai lava mata la mali e masi o te ma. E fai tai al mato ainga. I le pia lo to ina. Awa e pule alo to ina. O te avea ia le pia o sikaleki. Ona e sea na ola mai lava o ia o le pia me sikaleki. E malusi e luna tino. E fa sa lava lana pia me sikaleki. O a faya ona ia. O te so uma to ina lea. O te soal o te mā, o le aipia. E lea o te le pepelo. Leo walo te mā, ia lea lau tau whialoi. Ia, dad, ia walo se toa malos. A lea la tula i mele se toa malos. I tonu mato ainga, e whao wau le. E ngalue ngal mato te mā, sa whai te tonu le mato ainga. Ia, te mā, ia manuia lo malanga. Mato te alolo fatele mo oe, e le whaangalo ngaluenga le le sawhai, te tono mato ainga, e mai se o mato whanau, e le sofa Yesu Kiriso. Amen. E hile moli mau tasi leo lo tutoi, le ainga, o e se so le ainga lo toi se moli mau tasi lo tutoi. Ia, o lewa no muli la leo la atu ina tuloa ele te akon ko inga. Ia, ele la mafutanga tonu le matou e kalesia. Ia, iso na foi sao. Ia, ele mafutanga matama. Ia, leile atua. Taimi molawa. Ia, o le avanone le kalesia. Ia, o fai elo te ngata whatau ba. Ia fai ma sui o le matou e kalesia. Ia awas whaftai nei te mā. Le matou mawhtanga i tonu le matou e kalesia. O le whalongolongo malitoa i mol mau o le pōnpo. Se upu ana walu mau i le matou a inga o le alofa. O le alofa. Na whaita tau e le atua o le pale li o ana whiau maana ngā ruena. Ia tele ai se vi inga o le atua. Ia o te moli mau le o e soifua o te male. Ua matua i maua lunga ai le vi inga o le atua. O pine wha mau o lautala. O moli mau o le pō o mawai. O le alofa. O le wha alo alo. O mea ia ua wola ma le mautinoa ai. Wai a ao le atua le anganga o le tamā e FAOFUA. Paftai tele nei tamā i le taumwhainga o le matou e kalesia. O ia o le ao sina o le kalesia nei. O le toi utai a fo i o le kalesia. O le soifua au au no le tamā le ua esi la fia ua o iloa.
O te ioe matali tonua, wai a ao le li ile nganga o le tamane. Ai o le mātou tala le ekalesia, mātou te whawhetai, tele le nei tamā. I ana whautuanga, o tima inga, o le whaamarosi, o mea umasana whaia mo le mātou ekalesia. Tau ina ia whaamanuia tele le atua i le malanga le tamā. Ma ia iai pea le mawhanawhana ma whaamawhanawhananga i le ainga ai maisele. Tina ia amu ia oe tina ua whaatana e le ainga o na alu sau whaalua. Pei o na u whaalongolongo i le po an po. A le talo le ekalesia. Whaalua i le atua. O le te malolo ai, ma e malu ai o na awalofa. Ia manu ia tele le tapua inga le nei tau. I suafa o Yesu. Amen. Ia, o le tātou sauni e watu le se taulanga whawhitai se tātou pese. A mai a lea, ia o le tātou whaalongolongo le ia whiongo pa ia le tua. Thank
tuina tuloa le fionga pa ia le atua o saunia sunga whawhiangainga ia tumisek. Ia mai mafuta mai. Ia na tia ni whatawa au lau au. Aia whaaliari na mata tia na le sisi ni moni ni tai. Pau pe ngai nai mato au mato ko lau mato nanga ni mato sana. Na le bina. Ora Yesu. Te wo sana le upo le tua i ni taya. Kare tusi fai tau na le tu pa ia le tua. Mau mai te ni tuai. Tusi fai launga. Ta ko iwa fai ko lima se panga tamel fai ko se fulo te fai tawina. Pa ko mai au nisi nei te au tu spisia ta tu ali. Ko te awawe wola wala tu loi oti la to awe woti la tu tele no se lea uli ai fo se to toni ate la to awawe fa ngalo no ina la to ola la tu lo fa fo i mano la to vita ola la tu mataua wa mabai la baia wale to ya la to fa ba u me uma fo i la no la ina duia na ai lo me ai male oli na info ia la waina male loto fia awa lo fia nei le tua ia nga luenga ia sina o ofu ele au noa awa le au noa li sua au ilo ulu o mea uma wa ilo e faya e o lima na faya ia malo malosi awa ele se nga luenga po se ma FAOFUA po se iloa po se poto ili tuna mau o lo e anu atu iai mai tena i fo tena dia yoane ka tu sku maleiva ka ta vina ko lua lus ku maleono ale dos ku fitu wasirsi la tu Yesu ilo na tina male so ua no faina e ia watu tu mai ona feta la ya tu le o ia ilo na tina se nai pauta o la tama u fa pe atu fo ile so pauta o lo tina tanu fo ile ai tu aso wa bea oia eleso ilona aina amoni mai le tu fe tawina la na fio pa ia le tu ma wa ya te le na mama mo lo si ese e o le fa va la amen le la unga di sua for tamale o le na pa ia amen o le aso na sa tato whaalonga mo moli mawina ni tana whasolo pito le o lana o LAUAMA toto oka o se o lana o fofomia ma matatia ia e o mai ele taiana ni mai ai tu mua i se ia pa ia le matiti vai wa masofa o mea nini mea feololo mea titele mea la poa
Ua open uma I le aso anafi o mai tae ale ni. Tautua, au nanga o si ainga, tau si whiangainga, tau si matua, tau si whai te au, whai uso, whai turuwhine, whai wō, tari mālo. So I kasi, o le ala se si mea. Wa atua mea I tamalo. He is the real role model. Absolutely. O te manatu la. O le te la unga ya LAUAMA. Wa le te whalu mai, wa lava matutoe. Pe a fua I mori mau. Ai o launga. Mo tato uma. Kanata I to toi. Le tina, le whanau, uso tu whawhine. Ainga, wo mai au ne mai. Tato uma. Tato ia sa uni. Tato teo I usale. Le mai doa po le mai aso. Po le masina. No one knows. Por fai con little son. Ia po na ne fo. Ia o mai mea tai. Ai o sa uni mata pena ia tato. O le tusi lea sa whai tawina mua tusi whai launga o tusi helikopter, mo tu CDC. O le tusi lea whai launga e tau e tangata e peru, o le tusi o whatonunga, a book of instructions and a book of policies and regulations. O le tusi lea e tai for LAUAMA whatonutonu leo langa o Israelu, matangata Israelu. I le vāwhea ngā iai ma le atua, ia o na tasi ma le whinangalo le atua. O le tangata la leo Solomon, e ana upu ia na o whetawina nei. Nā luia, nā ailau mea ai ma le ori ori. Inu fōi lau waina ma le fia, ia sina o ofu e lea unoa, aua fōi lea unoa li suau I lo ulu. O le manatu mua fi whataua. Ia matua whaafia lo langa. Enjoy your life fully. Le tina, le whanau, uso, tu whaafine, te aina atoa. Go matato uma. Waru LAUAMA. He's gone. Ele é filmado. Ele é la mona serena. Ele é fisiliato animal. Ele é fisilmai italiano. No more. Al fossil. Motato. So what is your next move? Nala lo mene na. Fano no ai te. Tani ai te. Loto vai ai te. Pastor solo mai ai te, matino vale ai te. Mama mafa ai te again. He said, what do you want? There. Whanaro LAUAMA, he's gone. Ai matua whaafia lo langa. Naki sekia. Yes, dear Tunia. Enjoy your life fully. Fai mai fata o te sumalima fe ku sumalito. O le loto fia e tu puai mata fia. A le loto whanoro e mo momo ai anani. Meaning, a fai fasa so pia le whanoro to ina. E fai a koia, fai a koa, ke iau fa pe a koia. Ma le mama, o le whanoro i teknini, tasi lea mai, tasi lea wha mai matatia le whainata na maus tomo piti teknini, o le whanoro ma le popolo. Whawhitia ma whawhau. Ta whamasi asi mo Wellington, Samoa, Australia,
O le tawhana whai papaki ta whawhare paka. Ea. E le ana ngamia. Whamea Solomon. Ia sina o ofu ele au noa. Rono winga. Pea ika ia sa uma. Pea ia sa uma. Whai ka karina. O ia pule mai. Whai ka mai whai au kau karina. O ia pule. Whasara o ia. Whapangu karina mutu. Whama mosi fōringa. Ea. E se tūla fōri. E se no fia. Tangata ia te. Oh, vai até mais no gol, aí fica tranquilo. Ok, go ahead. Olha para mim. Tá, corre. E vai aí dois tanto para ir de ter para fazer mais. Tá, tu usa o piscinas. Usa lá o piscinas. Olha lá. Não fica mais lá o piscinas. Quando ela fez Solomon. Be clothed with white. Anoint your head with oil. Fa. Kwa fa ila le cha leu. Kama mosi fori na fa papa no ba leu. Ai a sioki. Isso já é skai. Therefore we so uma. Of ila se ba high heels. Vai a ma elua. Olha pule. Enjoy your life fully while we have time. Ikaw keolo I no more. And that is the answer of today. Ta ele mam spray. Ta lemon. Olha pule. Que puder. Ta fia lo borana. Ai fa nalo lo borana. Não fez lá em uma natura. Que se lhe foi a tua. Mana tua. Ne ngalo ya te oile tua. Ina ne e matele enjoy your life fully. Ma e sa is a sa e masisifu. Ma o pia ina mo high heels. O ka kalinga ko koso ilano. Ai ngalo ya tua. Ma mosi fōringa, whai lo wiki, ai le lotu ia sā. Le osi a inga, le la fōni tupi sā moa. Aua ni ngano le atua. Alofa, wha maoni, whai whanau, whai a inga. Pēna vai o lesu. Oi manatu e lua ole lau. Ole tausi matua. FAOFUA loa lona sefua. Honor the elders to prolong your life. Ioanes fumalaiva ala fai kulus fumaleu malelus malefit sa fai tohina. Talu foi lei tu aso. Ave o ia eleso ilona aina. Olha tala manino. Temi ni fasa talo ele tatu ali o Yesu Kristo. Pawa ne o tangata na tutula talata e sa talo o Yesu. Maria le tina o Yesu. O le usolo le tina Maria le avaka le opa. Maria le makata. Ai filo ai ma le so o le intotas o Ioane. O le visi. Fea lesi se fu martas, o le auso. Ai na paule ne o so, na tutu fatasi ma fafile ne, ma ni tinau Yesu lata i sa talgu. Fai mai, o le taimi na sila atua Yesu, I lona tina, fai atu lo Yesu, sena, faauta o lautana. Meaning, Mom, this is your last time for me to look at you. And this is the last time for you to look at me. Mom, o le taimi muli nei e te tueva aima iai I lautama.
Toi si atu Yesu la tu mai oni. Le so ole. Ma Yesu fauta o lotina. Loro minga. Yohani. Tatu nama oe si otina. Look after her. Come fai pure tu spaia. O le aso la mole ana avea e Yohane Maria e lona fala. Na tasia. O le tala fa solo pito so o Yesu. O so se pure mana tasi Yesu. Na feo titala vau uma. O isi na oti whamāturo. O isi na tangata waleina. O na lutati tonuna li tala le lei. O yuta na pule luna ora nasi fia. Ai na paule nei o le so. Na oti ai na ua loa lona soifua. Ina ua matua ma oba o na tausana. Paule nei o le so. Ioane. O le fisili. Why? Why? All the time, all the thirsty matua. Wait, look at this. Wait, falling on matua. Oh no, no thirsty. No, yeah, no one sat. Le whanau, malo te si matua. Malo whai matua le hui. Le aina, uso, te whawhi, malo whai ana. Masinalupe, we au bai me le mema pao. Wala asia basa. Ono ya, ulo whai uso. Malo le o go mo aso uma a o so mo aso ba fa fai ai ne alo fa alo to si ai ne o fio sa to tele ai na fa na o ti kula ka sala bo u fa ta ba na ba me ma tu o te ni e me e mo fi foi kasi na ko ina na ko ke le ni has ke le ni fi fu fi ba kas oi ana me ya oke don't kick the butt, don't kick the ladder when you reach the top. O mana tua le tala le si ai mai tia la ina le e ele na tu e ina matua ala tani matua so ina o fi wakas fai no le fono ai no fai atu I non to loma na fana o opa mo kene ku pe ai to ina ni fi wakas si wo le ni me ata to ai no asilia ka ko kia ya na mai lo le wi paelo fu e uma ia la to ina ahora ti ai man bang o uma fa a ti la le grand son ya to ina ina bele au fa tu la dad o fe la me ia grandpa ai famiglia Italia ale ride ina ma tu ti o fi ti ina ma o uma tu famiglia Italia to matiti dad ako maida mana tua le wi paelo te amai pe fa ko me wi paelo fa tu le kamaro vai se me tani te matiti te amai le wi paelo o le wi paelo na e fa ti e ai o te alo ti ai fo ya ti sai le na taki e te na tanu fisi mai lo na tani wani lo se bia na fa fana tu pula na sala bo o sa boa
That's why we prolong our life. E tasi ki tausanga ma te vāima. E whitu iwa tausanga o lea o whitu vai. Don't kick the ladder when you reach the top. Oi a kiki whawhiwhea le ape whaina e ae. Ae ngā e kaumua e lunga. E sapi, e poto, e manuia, e momosi. Leviticus mune iwe foi potos mune tua. Ia e tula i atu i luma o le umisina. I e awa i luma o le toia ina. O ako o le atua o le li. Honor your parents. I e awa i lo tamā, malotina. Ina ia whaaleva le vai o was. I le nu o le afo ina mai e ioba lo le tua o te oi. Apai mātua. E whaafua lo ai lo soifua. E whina ngara o nao le atua mo tātou. Whamaina mātai o e nesu kuma whawhai upe whasu mo leo. Amu ia lea au auna te a saulo nā li. E maua o ia o loo whapea o whai. Pai oi te o mau mai. Ai, pisi solo. O la me la whai. Maua mai oi. Lai te tausu matua. Lai te pipi ali ni mole toi ina. Lai te pipi ali i afo lo matua. No matter what. Te ote, te le fia, te sasa oe. No matter what. Do the right thing. Fai le whatonunga mai le atua. La whatonunga, honor your parents to prolong your life. LAUAMA, mapuia. Mapua tuia i nā maota mata mo fia. O i mato fo, mato te o atu Israel. LAUAMA, be enjoyed in that beautiful castle. We will come in any time. Ia manuia laumalanga. Maua se urufuana. I le urufuana i o letu. I le maota. O umana tapena. Le maota i le iwhaia ni lima. Ai na fausia whapitoa i le tua. Tātou ki whaatasi ai. I le ola i whakawala. Ono Yesu. Tātou pese atu pese o samia na whai pese. Mai alea. A whai e pāu mai a mui mau o ta inga lo toi. Ia ona i natu le sunga whengai. Mo whai wina tātou.
iai se so toi o le ainga tala feunga mo le tatu taimi ia ona ai wele le tatu mafutani a fai o iai se pese le whanau and the grandchildren ia le manoa le nei tala feunga mo le tatu taimi tai ia aua le wha o lea le tātou mafutanga o lo te le tātou taimi o lo tutoi ia a umar pese lea le whanau ia ona auni mai lea o nei ei au fai pese o lo tāpena mai le ngata Wellington ia Australia me se foi o Samoa tau i nei ma tātou taimi ma le nganga whanau Oh
whaatai mo le pese. O le awanoa lea, taua. O le atui nā tusao loa i le sunga le whawhengainga ia mose, lea ua taunu mai whanua. Tai da rau foina, ia leo tātou mafutai, manana wauna. Le awanoa lea mo sunga whawhengainga ia mose. Pasai de tua, sunga te ta, na no, na o o selo o kalanga fio. Mama ya. Nei. Pasai e tele mole. No. O se mole maule. Antoma sana boa ya ko LAUAMA fo o mato mafana LAUAMA ya na mato Matua Samo wa mose tanil lo final vamos controlando masinalupe le fana FAOFUA mato so ingale mato no fu mato ainga salfato ole tele la mana o tele o mato ma fana e na mato wa fale o mato ainga e disse to tele e malama foi ma so mato ainga masinalupe tusiba masinalupe ya mato o foi mato au ya now for lava musik ya mato ainga tono le tele le for LAUAMA santo fa from na ya mai au fantástico e amor mal aso sana na vai e foi uma vinha mali ya foi na tua logo dan do fanfona ya aso na mo dona aso levo na le tole LAUAMA na tem termina se for LAUAMA bosa foi forma already a deficiente de suru a deficiente faloroi atam la meilleure femme la lisia soye bien avoir si on sent y ya on joue ya wo mais tu n'as pas this moi mais aussi tina aso afale de ma ben paros fio ya ava en tout fan quando vamos passar porque ele olha fama bem puro dele aí o tamo que torino oito turis ele vai
fai mai lo. Oso tu loso ki na mo fusi o ma. Ai mai e tu ki na sau e FAOFUA ma. Oso tu lo e fa no se ta fi fa tu. La ta e mo le ko le li. O tu mai se. O mo le le e kan ta o se. Alasi tua. Ai e mo tu ma le uru la pa. Ana goita e fa sana duro ki na o malo no fusi lo fusi don te. Ah, pa te te o ala ia. LAUAMA. Ana tanga tu. Fa nota foi logo. Acho que não é se o te não foi familiar na LAUAMA. Vai não ir na estação no fano na o LAUAMA não foi mato. Graças me ai fai LAUAMA. Le fai no misile te me ai o mato. A mato foi lá tua. Mato que não ideia me na LAUAMA. Na tem. Ai o mai New Zealand o o mafuta vai mato que na a pele falei o LAUAMA. Eu fui mato ainda para malangatu sama, malangatu kan warung LAUAMA, orang munava, orang manfaat, ya, jadi final malu lolo, itu mana LAUAMA, tapi lolo foi mato ainda, itu sentuhan. Dai lo mana le, dai lo waf, beliação mana tu, eu acho logo le, deixa le fana le, logo tua, malam maluem tanto ai, Antonio Maria, fana tu ramai, amai o corpo de Nova York. Oa a calma para morir aí no tupo. O vilão vai não levar o laço de ai tu boa ao nada lotio da tia atala continua tu para aí vai para tu faço su da tu mais tanto ele me dá, tanto foi assim que ele saiu, para perfeição tanto, tanto foi ele para para de lá, ele lá na China e mal, amo tu isso, também não eu nem o sani temata anta fasa tau tau dia itu datang berpala maju membawa baik macam teori kali ini sini yuk kali format sini tanto lo que se habla de factura me la masa ai maliu ou está tudo dato te tu mau ni tu mau ngat fa tu tu aisha na mata me Cristo na mata me Yesu lo ri o lo fa o ia na mai na tala i
Nera sa pong sai le fatutu. Tau le maninu fo ia ioku le amtanga. Ai na o ke tu ke riso. Amu ia tanto. Siu. Ma pana sungai te nainga na fatua. Tanto te ftangisi ono tanto masa. FAOFUA. O mau e FAOFUA. Nga te wha e siru no langa e anta. Au toi ni ubina e na tua. O maila na mala. Al fifio ta pena. E le mauna tanto le tanto tu fantasma. E aso tu fio mai o tanto li so pensa. Tanto fifio, tanto fastai. Wa e tanto ia na metelias o sa mai le tue tanto o fa un po' calare sì ok ma metelias ma pana na carbo pa non si se fa guarda che si imparano ya aí o som do Rafine mas o Ringtone assistente da uma vai tua anto foi Samoa eu fui a cantor nisso ali anto te no fofia que mais pese estão Samoa do era Samoa faz tu faz uma formação para fazer o falar eu o niroto manenanga na nore tu na tu ile o Wellington da faio saúde sa pes e afai tu lane foi ele tá sumatas ya ai lo tá tu tem e na falando aí foi especial muito mais da nore mo tatou Dato tele toi mo se sta mi fa bene. Ile dato mo mai lu fa feste fa mo a ko ni to ni fa feste fa plan. Dato fa feste sa mo, ka ni feste sa mo. Ai le fa mo. Bari to ma plan dato fa feste. Mai mo sa mo mo lu se seria. Mo. Vai se no mari para vai se no mari abrir que sa mo. Ele não vai legal. Vai se no mari vai por um rei de você trabalhar como na hoje pode lá está o saurinho na frente caiu o vai boa vai na sua filha a o rei tá no bem fantástico nisso mas confia na sua filha para tomar ao sair de algo bom mais a fai no tato lao mai na pea de fato tua abramo wa fia na se tuli wa vai a leo no ola pea a ve ma fato tua Mama sudah semua via sekarang pati, ayo satu yang partai, ya itu via, kemudian bawina dah sudah tenang, ya besen ada dah selalu besen, ale air macam. Lord.
nga ile leia ile msunga le walo longo pa tatu wo le ho nga ile ya ile alila matu tu ua isi tulanga e momoli ya ina ngona ola matu le fa malo ya LAUAMA malona tu lai mai o ai so se le fanga lava so se sapa to lava o lo sao o lo duty ya tau ave lo fa sino manga ile mea mamang wai ele o tutor le fanga po le tutor fa o sapa to le fai me mata nga ai o lo tutor ya fai lo sao le me tau le ai le tapo ina lo ai na lai tapo i mai sa no ko fe la vai te ia ala ko la na na usu le pese o fa na si fa na wa e usu le pese de ia la ngona i lo roto e teu na wa mi na ele mo na o mia e fanga ma fale a se la ni mea e tau wale ai nuu ma le tāpua inga ai no le tāpua tēnā mono e luku no mo tāpua uma for you our children you are the future of Samoa and you need to remember that there are parents there are villages there are people in Samoa that are praying for you their prayers and their tāpua has lifted you to that high place. So never forget, we're in New Zealand, you should have that Samoan inside you. You don't forget that. Once you forget that, my advice, don't come back to Samoa. We need people that carry Samoa in that high standard. We don't want people that carry Samoa at the bottom of the earth. We are Samoa. And we love our country. We love our culture, and that culture is carrying us to the top of the world. Because Samoa is founded on God and to man. O le pese no le walongo, o le pese e whaoso fiai na ngono le whanau. O pela mai te iai, au ne ngalo le tāpua i ngā Samoa. Tāpua i ngā o mātua. Tāpua i ngā loimu. Tāpua i ngā le au whai te talo o Samoa mō le manuia o whea lawa le rangi o e iai. Ua lolo mo le fua ma le pao o sa sua la sula i mai a sansao sui sa vai lupe monia la falongo sa fira saulia sexo faso
foi le ya LAUAMA o lana tau singa ya te o do ma le tau bua sa pai o tātou ainga kasi whamia te re mo ria lau malanga LAUAMA hebe mo tāpo inga New Zealand nei o loutou sao wa lavale o maio LAUAMA New Zealand o loutou wa rofa ma loutou wa lelei o whea lava tapatino ya LAUAMA e o mātou mo wai se uso se tongane o se tamā ya lofa mo whamao ya mo tapo inge New Zealand nei kasi whamunia hibe ya mo le au whai ngā ruenga sunga i tai ma au whai ngā ruenga pai a le tua mo ria o tau whai mo ria le whai au o whoa whola a wana mo ria o Samoa mo ria ngata i Samoa ai mo so Samoa i New Zealand mo so se tunu o le rolanga ele que foi tu maulunga to Samoa tu maulunga o to Galo ele se ame foi ele se malosi o jana al malosi o Galo tu ele tu a levo tu maulunga Samoa ya lo mo fa la o fe ya mo ta lo ya fa mo le tasia ya ta tu maulunga jana na arte mo au foi nga lo tofi hibe for your tackle. Ele pakai mau tak cukup kemudian saya disuruh tak ingat dengan boleh malu main ambil se wah dia ini saya untuk yang tak membayar semua ada lucu lah ya ona ore nei ainga totele ai ore pisi ia matore lava mai ana po ona misi po ia mama ia ore lava mai o macho nei se tulo e nei so macho matai eta ia lo macho ai nei misi na nei na ore macho tuangani o ia ore toia ina penisione ia wale lama mai ona o te tu muri atu poi ona misi lama pala milangi le maa pia ai ono tula ia atu saro pa osi e to aiba le whanau e to lima tama Topi tama, ai so tua tei. Ole ona tolo tama, pana o tu ano si. O to ina le o apera amolo na pau. Ole tama, e ulu matua le pana o to ipa. Ole tama, o kwa tolo e pasti vaya. Ole o masu o mai nei taya. Era papile, oleh alo pomate, cuma cari lorina, oleh alo yosu, nasi yosu cuma, cuma cari orang kuala, masuk rumah, siu sama rumah, oleh mapayo na nama mai, siu anu dia lucu dia, ai paya sama soreu pacawa. Semato pesi mato te olopa tuai. Semato uomo ino se vanno lecho. Semato matu sama te mane.
taropa. Wa umalo se wa o matole so yo. Ai lo lea. Por tato kunga na madeta. Tato si sa uni pea. Mamata. Wa tato ke le ro ko tato tai. Ai pia usui na tamato pe awa lo. Mato ke awa lo pa tu ai tamale. Taropa si uso, si o mato uso. Pa mai pe ai o se vale. Ya, pa pe nari tamata na manu. Man pile mu. O wa ko i pa mai e vale ai le ai pe tulo. Ai. Ai o ama uso mato pese. Mato te awa no pa tu ai. Ni tamale ya. Mai uso tato pese. Ya o te le yo. O itu mo mo ke. Ya vai na umaria. Eu lá na tô sapato. Ya wa wi o te sa me pia e sapato ma ko taman. Quanto ina yo apre amo yo na ya no le siwa ana. Siwa ana le pa umi o swapa. O le uso nei. Na ulu ke ia. La ulu ke uale. Le va ma. Tua e ona le manuia. O le na te whātui na mai na ie ngoti le leo ma moe sili o lo tātou waliki o Yesu. Ona o le toto le whea mai na e whaavau i a wha ato toa ina o tau e ia i ngā wenga le lei malawa. Ina ia o tau whaia lo na whina ngalo. Ia ngā lue o ia i to tonu ia te o tau i le mea e mahi e i ona luma. Ona o Yesu Keriso. Ia te ia le vi inga e whaavau Fa'avauranga, ka tātou whai utau. Ave, via ma file muole tua, lo mato. Le lofo si esse o Yesu Keriso, e lì con lo mato fa'aulale. Ma le mafkana mara ufio na paia. Ia lo mato utinai asi ma fa'aulale. Ora inga mese o lifa po toro malawa a matantu nei le di se o famo ba lava. Amen. Ia, tua la o tuma falolo tatu tutua I uma. I see your mighty praying children and to email about to from work.
au sangatu fa mole pe amai o le la tatu wa ya tu ile ko mo mali amai a fa mole la va ya tu te ma to mo ye ho ma ngele o no no po talang ta tu te se no ya ta sang le ya mo fa lo mo ma o le la tatu wa mai mo mali ta tu te no ye ho fa tai
areto lea ua tofito ofi e o atu o se fita roma na sasaya te
fast internet, and a cosy home. All on one bill. Oh
As soon as they open the
Yep. Yep. Awa e te fefe. Awa o le mua, o le muli. O le ola ne ngava. Ta o woti, au ta foi. O te ola e whaavavau lava. Ia o tau whatuatua i lea tua, ia whatuatua mai foi ia te au. E tele mea no whai le maota o lokta maa. Ana le ai, o ua au whai atu ia te o tau. O te alu e sauni se mea no whai o tau. Ha whai foi o te alu e sauni se mea no whai o tau. O te toe sau, o te talia foi o tau whatasi mau. Ina ia iai o tau le mea o te iai. I ova o a ue le atua sili ese. Whaafitai lea wa tau nuu mai whanua le wholaunga ainga. E mai solo nuu. Mātou te vi ia oelo mātou atua awa. E ui lava i se wa ainga o le tau sa mātou wholau mai ai le nei vai aso. A o le nei lava wa e au maia le lao filemu. Mātou te whaaiku ai la mātou ngā luenga. Ia nganga whaafitai o le a mātou toe tu inatu. I le tino oso mātou ta mapele i a LAUAMA FAOFUA. I le mea nā fuafua mai ai lau tangata na e paia. Mātou te mori atu i a te oe ma le nganga whaafitai. Ina ua whaai uina ma le manuia o na whaiva. Lea ua mātou moli ma uina. Whaafitai o se whiau taua lea ua e mori mai. Ina ia mātou tō manatu. E ai le aso e te toe a fio mai ai. Si itia lau e ka le sia le aise ila le aise po nā. Whaafitai te lero mātou utua. Lea lava manuia e whaavavau o umana e tāpena ina. Mo e whaatuatu atu i a te oe. Toi titi. Ona le toi va ai mai lea o le lalorangi i a te au. Ai va ai mai pea lava o tou i a te au. O te ola au. O le mea foi lea. E ola i lava o tou. O au nei o le toi tū ma le ola. Le whaatuatua mai i a te au. E ui lava i noti. A e ola lava ia. Ia o le atu inatu nalo le o sol tātou tamā. O whinga ringa. Ia. Ia o la usu mai stato kese. Mai stato kese tas. Ia, usu mai stato kese. Ese le pupula o le la, ese fo i le pupula o le masina, ese fo i le pupula o le tasi petu i le tasi petu. E whapea fo i le toe tutu mai o e woti, e luluina ma le matanga, a e toe whatuina mai ma le matanga o pie. E luluina ma le vai, e toe whatuina mai ma le malosu. E luluina le tino whatino, e toe whatuina mai ma le tino whaleanganga. E iai le tino whaletino. E iai foi le tino whale anganga. O lea lea tātou te tuina tuai o ia ele.
o le lefu ina lefu manuia na malanga tama na to fantasi le malo o mata pena awa wa tātou ilo nei te a whai e o mai le toi tū o le a ina e le tua ia te ia no na tino whare nganga o na ia saunia mo ia tātou pese whai Whai watu I le atua I talo sauia te ngai ngai Tātou ia o e le tua ma whamluina lau suafa O no mea sili o mea matautia o e whaia I o mātou tangata le tua Mātou te whaakai atu lau a whio wana e whekalai E alei lau a whio ngā paia I ai le aso E ai le taimi mātou te tūtū tai tō tasi ai Tau atu a mātou mea sa whai pere lei pere anga lo mātou atu Ano mātou te taro mātou te whaia mea uma I lunga le lei whonga ele mono mātou mauti noa O le unga leo mātou tangata Ai whaamtai o leo e te tana le whai to O le whai to o leo mātou te unu atu ai a te oe lo mātou atua Ai nei whetalai o mea puspusia I lalo lei e puspusia e le langi lo mātou tamā Ngā luenga le lei sa whaia so mātou tamā Mātou te le tau mate, mātou te ioevo mātou mautinoa O e fusi le langi lo mātou atua Talo mātou te talo, mātou te whakai atu tamā Kei lavo sakalia leo le malose leo le pita Kao loua nganga paia mātou te mawhai ai mea uma Whakai a nganga paia, whakai lo whatau tai o e lava Sa e whatau tai mea uma lo mātou atua Lewa mātou tau nuu mai le toi aso, toi sauringa o seo mātou tau māro mātou atua. O lo mātou tu talo, ia foi uma ia te oe le viinga. Ae tu maulo mātou whatau wā, o mātou tu talo, o a FAOFUA ngoto toi le aso. Awali tia le mano loua nganga paia, mai ai pele file mu o lo atu o lo mātou tama. Mātou tu talo, whamai se pele nganga whama whana oia nganga paia. Ile tina whamo wau le tina ia siu. Ai mai sole no whaalo. Whapea fo ia inga ngā lua lo mātou tamā, lo mātou talo. E tua mea uma mātou te whaia. Ina ia vi ia ai oe lo mātou atua. Ia I lua ia tei mātou le manuia. Ma le lofa tuna oia sukeriso. O lo mātou ali ima lo mātou whaola. E a mata tuna I oe le whama wau. Mātou walau atu. Amene. Amene. Ia manuia le malanga tamā, na mania foi le tua I ainga malua, foi o tātou whanau, ia whaplesi o. Malo whaktai o te langona I le tau whaisi whamtalanga I le kuia ma le mātamo fio le nei aso. Wai pai ale tua au le aso. Wai le manatu ai mana lua, o le alu te le lafa o lua le mana. Teimi, tau mo whai atu leo se langona. Wale nei aso ma le whamoemoe. Leu whai ngā ruenga te toki o le tua tai taima, whawhengainga. Te le selu le ngā ruenga le nei aso wai te tonu. O whai walo pilima ia pa wala mātou talo. Ia, whatumo le tua lau tau utu. Mo pela au tō whapa ia. Wale uku fola e telepeni a nganga. O le tua malona malo. Oia le au wala ulia ua poto nei ia ua upa ngaina le wala ulia o na o tātou uma o ainga. O te tālo atu whaapitai tele lava, whaapitai lau tō wala lopa. O whaamanoa teimi tā ua. O na
koutou manatu i le maputaga ma lauama fa'apitai fa'apitai tele ae pea ona pea atu se lagona o le a tele sa matutala pe a tatou aga i atu i le nofoaga se'i faisa fa'afe lenei aiga ia faisa tatou tala malie ia ona tatou ta'ape ai lea o le nofoaga le la tatou tei loa i ai fa'amolemole o le fasitoli Tomasi Road ia i Mangele fa'amolemole tala ao atu tatou mafuta fia ai ia e whaeronga ai le malanga atuina lea ia whaamanatu i po ia i tatou ia o tatou malanga uma lea i tatou i tāpena iai ia muia nei aso Toi, ia, ato wia whapea. Alai.
Peter, come back. Come back, get out the way. Get out of the way. Yeah. He's doing it now. The Masingi's coming now. Huh? Wait until everything's finished. And then you finish the live and then post it. And there's another option, say, either for 30 days or never delete. Just select never delete. Yeah. And then post it live. Oh, yeah. But wait until everything's finished. Was it good? Yeah. Yeah. Okay. Bye.
tuia o toi le matai awa o ia e whafofonga mai o mea umalava e whaalele ma whaamanu i le sua wha Yesu i vi atuia o toi le matai awa o ia e whafofonga mai o mea umalava e whaalele ma whaamanu i le sua wha Yesu ale tu mai ana fora foranga e ma vai o mona fia fianga awa o tu ole o ti awa fatani mai ai le numoni ai ngai whaamalolosi Whina upea se ia o leo ti wa whetalai Yesu wana o le tu mau e maua e ia leo lai whaavavau o ai ngai whaamalolosi Whina upea se ia o leo ti wa whetalai Yesu wana o le tu mau e maua e ia leo lai whaavavau ale tu mai ana fora foranga e ma vai o mona fia fianga awa o tu ole o ti o fatani mai ai le numoni Fulana Lema vai o mona fia fiana Awa o tu ole o ti Awa fatani mai ai le numoni Ale tu mai ana fora foranga e ma vai o mona fia fianga awa o tu ole o ti awa fatani mai ai le numoni
toto o Yesu wa mamaya wa masala wa o wiloa mama utinoa le toto o Yesu wa mamaya wa masala toto o Yesu wa mamaya wa masala wa o wiloa mama utinoa le toto o Yesu wa mamaya wa masala Salo que estoy a lo puno ai fa ai ilunga o luma va ai le paola tsanga male tsoni ola sauni ai le paola ya io fai sa i me uma ai ama vai e sono sola ave mafana fana e mama hai avenga ma mersinga sabali ese mai
tuana ia tuli matai nga ipea lava iluma ia iluma nai ia emana tua e tutupu pea o babenga ia souma fa amalosi manga ipea lava iluma ia io fai sa ine uma ama vai io sola solo mia ilangona iona ave mafana fana e mama ai avenga ma metinga le outsau a kiriso atatoni ai tatatau malosi awalava lipa avai tatutuli le pili masoli o tatubae awalava neito e sawatu sai sai ia mamo tatututu mawe fa avavau ia io fai sa ine uma ama vai io sola solo mia ilangona iona ave mafana fana e mama ai avenga ma metinga e io fai sa ine uma ama vai io sola ilangona iona ave mafana fana e mama ai avenga ma metinga
Sino main sa? Mai. Sige. Mafuta
Kalau
whamamianga mai e kua. Ai o le tātou te tomo toi kua tātou kua le lau rani. O tātou kuma o usme e le whainama. Ko whea e tātou te alanga e noa tā moa i ana tumu mana. O le lama te tomo kame ka wata whainama. Le ase me maua whaita wani sa i eisi mana awa ai o le. Le aga e whai mo whio ko ia ma mo mana. Wong tu ngā parakia. Wong tō pikai ngā. Ka wāke tā māma ka whananga o ai o mō. Siu le whanau, ma ai o umalawa o wama. Me lola mātu tala. Le angai, o lausunga le toina. Lausunga tuma sere. O le mānei o te awa e asone. O le mānei o te awa. Tau e te au e fia. Ai e whakoa tu me te whako e fia e anu ai te nei noa mea e iei e wā. E whamanakua, me te fia e te tuana ne, a iei e wā, o le wā, ia e noa le wā o e mane tua. Ia e noa luci wā. Ia ngā tātou soko le kutanga na. Ia tātou te mole o te olai wā. A peke a mo la whaanana. Ia, o leo rea mātou tau whaiatu o lau whaata mālii i masete. Nā o mātou tā pena mai mātou e whai o fie. O le suatari sua, o le suatari o le wha. Leo mātou leo e le atu ka hā. E mori atu i le tonga lea. Pero me va a dar el cuo. Ole tuo padre come gioia, insomma, il sebe.
Oleh Pau di luar tu ada. Pakainya kita boleh ini menjelang darah. Uma Filipe, eu falo que agora passou uma lei que foi igual a essa não vai. Uma Filipe, olha lá para o projeto. Moi teman mai yo lagu mai. Oh, ya, saya saya pakai dalam macam bayar. Kalau sudah sudah ni, sudah di masalah darah. Oleh kemudian kalau ada kalau buat kemarin ini gue ini di masalah darah. Kemudian lalang balik. Boleh coba ni ada. Oh, kalau ada ni, sudah ada untuk jangan untuk apa sudah ada. Ayat baru. Boleh kalau boleh, kalau sudah ada, pakai lagi boleh ya, insyaAllah. Kalau kau boleh boleh, menjelang jalan. Baru. Kalau Fatah Mari pun sudah boleh jadi Islam jalan. Ya, kemudian lalang kali ya. Kalau kalian mesti ya bicara. Ya, kalau kufar ya. Ya, ada bayi mah. Kufar sendiri sedang cara. Moi Paulo, moi na mão. Já dá, e aí faz como um outro, tem vamos por. Paulo. Já lembra da ficar aqui não.
Telefon. Pegang umpan malo. Pada hari ini bersenam jalan. Kemudian kunjung oleh jangan pakai bahwa man malo seperti yang ulo ulo. Jadi lo tahu, jadi nak buat apa cino. Dalam masa kemudian kalau kalau boleh kalau sungai ni, baik kalau yak negara, baik, boleh kalau tuan dia. Oleh FAOFUA lo sumele, paikau, pensio de mano malo, ini masalah salah. Ya, semua pensike, dia nak makan jam segitu, dia nak mana? Dia tak tahu lah kau ini, dia nak kita sama, ayah ni boleh, boleh supaya apa tu bawa ini mungkin kita ada ini. Lepas kembali dia, ini senang jalan. Ya, tu ada boleh buat. Oleh nama dia, ya kita lah. Kalau kau dia, Kayak Farwal, kayak Kem. Ya Allah. Mau boleh woi ini selam salah. Ya, mas jauh dia semua macam apa ini nak faham? Oleh Pak Temali ini, jauh ini masalah salah. Ya, kemudian balas dia. Oleh memang podemos, coba deh. Jadi ada woi ini masalah jalan. Kalau kau faham, Espero que no vale tú. dia woi kalau faham, woi ini sedang jalan. Macam mana? Ini mana Malaysia? Malu pakai dia malu pakai dia dalam untuk malu ini. Kalau mau pakai semacam ini, pakai mobil mana pakai mana? Tahu yang pertama saya sama dengan malu pesawat. Lepas kembali monta tu ke Malaysia dia boleh apa salah? Kayak baru, kayak kembali. Kemudian dalam ada. Tahu salah ni. Saya pilih nombor berapa tua. Saya tahu. Nah, sebenarnya pada malam monta tu ke Malaysia. Dia boleh bawa ke dalam.
Na
lea, o le sipa lao o le ai o moi. A wale, le ako. Nena na ki tau kai atu o le tau. Patamari. Patamari o le o le ako tala. Kemudian jalan dia. Baik, Tuan. Baik, Pak Kemari. Kalau untuk mana? Baik, kalau untuk nanti malam, nanti kita awal. Partai kiri nama yang contoh, soalnya di bawah, bukannya yang pasang kamu mau. Awak yang macam ini itu baru jadi sudah mau dimodal. Mengkata kerja bapak sudah wah. Kamu lama paling kamu bapak kita yang buat kamu dah lemai. Kalau kau pasal sedia, kau buat petala. Yang awak tahu boleh boleh ya. 50% suku, ya ono semua. Baik, Pak Walo, baik Pak Kemari. Pero tu bol. Oleh ini masih tahu dia kadang-kadang sudah balik. Awal ni saya ada cerita semuanya. Aku sudah kalau kamu di jalan. Jalan anak yang sudah naruh pasir
Oleh Pak Kemari ini, kasih dia bicara. Mau boleh, mau ia jadi keluar. Kalau nak, oh ya, yang mulia tu jual oleh. Oh, bawa kelai. Oh, kelai. Pakai pedo aima. Sao. Kalau kau masuk sini, boleh yang bicara. Ano le pule. Pastai faloro. Untuk falha. Kalau falar sobre o jogo, yang chamou o jogo.
Aku
langa piana no fanya ya au ni mai ko no te tu ma ele se o ese a ko le puta tu ma puta o no se ngalo le ti boma fa ke shamba me ko ne ko na ma tu jele a ma jele tu dai o ya ele nga ma tu mai le masina sa ma fa nga le se ni ne foi lá com mais então quando eu leio lá em dois vezes da praia olha lá o seu meu gol ali aí na eu faço tá sacando ver já o papo ali mas o papo ali lá se mesmo mas o gol já vai para o Taiwan olha essa esse para lá aí na rua lá aí para o carro o dia para o mama no papel o livro se lá para lá vai lá o terreno Jangan patau. Inilah amal kita bekerja. Ya, tak silap dalam baik. Montar tu patau, tu ya satu baik. Asiala baik kau. Mas o papel, como é que vai, e assim, tira a
Whanau, my name is Jason FAOFUA, Suhu. Beau, baby se feau, como limais e no mamao, manatsu ifo, ilo uloto, ya o fili malin oto, soy manatua. Sa fe ngai nga na o io e ya o e muta onolo walofa e pele o e ilo ufatu lo mana o te no foma o la Yesu lea na there was a ba it's a sea fire me my sifia delio Yesu carry so se muli ia la volo masai
Letsa amilinga ole wili Mawalunga Ulo walofa Eya ilava iya suma Malule sami Watso alea Manino puna bai Watsilo fia leliti tai Wa e mawia Ole masani Yolanga saso ona penumia Ola Yesu lea Na evina umayai There was a bar, it's a sea fire, me my simpia. Delio Yesu carry so, Ose muli muli ia. O ia lava lo umasai. O la Yesu lea, na evina umayai. There was a bar, it's a sea fire, me my simpia. Delio Yesu carry so, Ose muli muli ia. O ia lava lo umasai.
sia le sua malosi voluma oea uma le mai sili so sia lona mana lo atua MASINALUPE LAUAMA wali ilo finanga LAUAMA nu o mawalu ola lo wali e FAOFUA ai lau au na Lepe ai lo fatu mamali lo imata ona olo aloma lo wali e fa apetai la valilo alofa wa o sau e asamu mai lo sa umase aila e nau I mai tafe ua o matua mo o mia oelo wali I se I e alo pa mai pa amole mole olo ua ngana ua ngala la la o matua mo o mia oelo wali I se I e alo pa mai pa amole mole olo ua ngana ua ngala la la pa amole mole olo ua ngana ua ngala la la
ia tuia o toi le matai awa o ia e whafofonga mai o mea umalava e whanele ma whamanu i le sua wha Yesu i via tuia o toi le matai awa o ia e whafofonga mai o mea umalava e whanele ma whamanu i le sua wha Yesu ale atu mai ana fora foranga e na vai o mona fia fiana aua o tu atu ole o ti ala fatali mai ai le numoni ai ngai whaamalolosi Whina upea se ia o leo ti wa whetalai Yesu wana o le tu mau e maua e ia leo lai whaavavau o ai ngai whaamalolosi Whina upea se ia o leo ti wa whetalai Yesu wana o le tu mau e maua e ia leo lai whaavavau ale tu mai ana fora foranga e na vai o mona fia fiana aua o tu atu ole o ti ala fatali mai ai le numoni Fulana Yema vai o mona fia fiana Aua o tu atu ole o ti Aua fatali mai ai le numoni Aole tu mai ana fora foranga Yema vai o mona fia fiana Aua o tu atu ole o ti Aua fatali mai ai le numoni
so o Yesu wa mamaya wa nasara wa mumilo
Babeao Baby se feao Momoli mai se nu mamao Manatu ifo Ilo uloto Ya o fili male poto Toi manatua La ta fe ngai nga Na o i o
ia oe e muta onolo alofa e pele oe ilo ufatu lo mana o te nofoma o lau Yesu lea na e finau mai ai Lea ua tawaa e tasi e whaia mea umai te whiawhia ai Le lio Yesu keriso o te muli muli ia O ia lava lo umasai O e ia Yesu I le ta'awilinga o le wili Ma walunga o lo walofa E ia I lava ia sufuma Malu le sangi So ale au Manino puna bai ua tilofia le aliti tai Wa e tauia o le masangi E o langa saso ona penumia O lau Yesu lea na e finau mai ai Lea ua tawaa e tasi e whaia mea umai te whiawhia Le lio Yesu keriso o te muli muli ia O ia lava o lo umasai O lau Yesu lea na e finau mai ai Lea ua tawaa e tasi e whaia mea umai te whiawhia Le lio Yesu keriso o te muli muli ia O ia lava o lo umasai